יעדע הויז. קיינער הערט נישט די געוויין וואס פון דארטן קומט ארויס. פארזינקען אין שלאף זענען אלע, אבער אים באדערט א שאלה. מאין יבוא עזרי, איך דארף א ישועה יעצט גלייך. חובות זיך אנגעזאמלט גאנצע הויפנס. דער מצב איז ביטער, ווער ווייסט ווי אזוי קען מען טוישן עס. אין שטוב מען פילט נאר דעם שפאנונג, אינדרויסן האט קיינער נישט קיין אהנונג. ס'איז נישט געבליבן קיין געלט קיין פרוטה, נאר חובות אסאך. אויך זי זיצט און וויינט מיט הייסע טרערן. ווער האט געגלייבט אז די מצב קען נאך אזוי ענג ווערן? זי וויל זיך נישט דערמאנען ווי זי איז היינט אליין געשטאנען ווען מ'איז געקומען פון די באנק צו שאצן זייערע דירה. ווער קען די שמערצן די ווייטאג מאכן ווייכער פון זייער פרייליכע שטוב געבליבן איז נישט קיין זכר. מ'גייט אפשפארן די לעקטער די וואסער, ער ווערט אלץ בלאסער און בלאסער, די לעצטע יאר געמאכט אזא שינוי צו אירע. אוי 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 רבונו של עולם דו ביסט דאך א זן ומפרנס, דיינע צובראכענע קינדער פון דיין געטרייע האנט שפייז, שיק מיר א פרנסה א שיינעם, איך זאל נישט דארפן צוקומען צו קיינעם, קום לידך המלאה, דו האסט דאך סיי ווי סיי. פון קוילער ארויס פיל פריער ווי איך האב געפלאנט, קיין געלט איז נישט געווען, כ'האב געדארפט צולייגן די האנט, די הלוואות נוצן זיך שוין אויס, און איך זע נישט קיין וועג ארויס, געב מיר די געלעגנהייט אנהייבן פון דאס ניי. קיינער טאר נישט וויסן דעם מצב, דעם ענגן, דעם שווערן. אוי באשעפער ביסט די איינציגסטע צו וועמען איך קען מיך קערן. ביי די גמחים וויל מען מיך שוין נישט אויסהערן, ווי אזוי קען איך זיי ערקלערן וואס דאס מיינט נישט קיין עסן, נישט קיין קליידער, נאר תהילים'ל נאכט. יעצט קוק ארויס, ס'איז אנגעקומען די צייט, ס'גייט געשען דאס פון וואס איך האב מורא געהאט. איך וויל בלייבן אן א הויז, ווייל די באנק ווארפט מיך שוין ארויס. באשעפער איך וויל נישט בלייבן מיט די קינדערלעך אויפן גאס. זמן צו מיט זאל. ס'איז צווישן אונז פאראן א פיינער יונגערמאן וואס האט קיין געלט נישט, מיך עס געפעלט נישט, ער הערט זיך איין, מען דארף א פלאן וואס גייט זיין ווי ענק זענען. ער קען בשום אופן ווייטער איינקויפן אויף בארג. ווילאנג וועט ער בלייבן אלעס אויפשרייבן ביי מיר? ס'האט א שיעור, ס'דארף געשען, לאמיר זען. זען. וואס ענק קענען. כ'האב געהערט ווען ס'איז שמאל איז כדאי גיין צו רב חסד. טוען אלעס וואס מען מוז ווען עס זיי רב חסד. מ'האט מיר ערקלערט אן א צאל ווי געטריי איז רב חסד. צוריק שטעלן פון דאס ניי מיט רב חסד. האסט גוט געהערט ווען ס'איז שמאל איז כדאי גיין צו רב חסד. רב חסד. טוען אלעס וואס מען מוז וועלן זיי רב חסד. האסט גוט געקלערט אן א צאל ווי געטריי איז רב חסד. צוריק שטעלן פון דאס ניי מיט רב חסד. אוי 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 אוי. נו הערשי, האסט עפעס אן עצה? הער מיך גוט צו. Repeat די ערשטע זאך, טיילט רב חסד מיט, אויף באצאלן גלייך, איז דאס רב חסד טוט. א דאנק אייך פארן מעלדן, דער פראבלעם ווערט אונזער דאגה, רב חסד וועט שוין אונטערנעמען שריט. איי, שוין באלד צו שפעט איז ליידער, רב חסד ווייסט עס גוט. מען דארף זיך יאגן איידער דער באנק וועט נעמען שריט. משכנתא, לעקטער, וואסער, חובות, דאס איז נאר די פראגע. רב חסד צאלט עס אויס אויף דער מינוט. די חובות לאסט וואס האט אזוי געוואויגן, האט רב חסד פון אים אראפגעצויגן. ער גייט שוין מער נישט איינגעבויגן, זיינע אויגן טוען לייכטן, ווייל ער איז אין גוטע הענט. זאלסט וויסן אויב בין איך אביסל אנקומען צו הילף, ליידער מוזטו. אויב שטייסטו אויף רב חסד ליסטע, דאן ביסטו א געהאלפענע אויף 100%. נו הערשי, ביסט ארויס פון די חובות, וואס איז דיין ווייטער? אויף דעם איז דא די עיגול מסילה, וואס זיי שטעלן אוועק דעם מענטש סיי פינאנציעל און סיי מיט גוטע עצות. ברוך השם איך שטיי היינט אויף מיינע צוויי פיס. אוי זאלסט וויסן אויב בין איך ביסטו און אנקומען צו הילף ליידער מוזטו. אויב שטייסטו אויף רב חסד ליסטע, דאן ביסטו א געהאלפענע אויף 100%. אוי זאלסט וויסן אויב אין ענגשאפט ביסטו און אנקומען צו הילף ליידער מוזטו. אויב שטייסטו אויף ר' יעקב'ס ליסטע, דאן ביסטו געטריי אין גוטע הענט. כל ישראל געהערט ווען ס'איז שמאל איז כדאי גיין צו רב חסד. טון אלעס וואס מען מוז וועלן זיי רב חסד. רב חסד מ'האט מיר ערקלערט אן א צאל ווי געטריי איז רב חסד. צוריק שטעלן פון דאס ניי.